TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Wamũkata mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, syĩlĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 1 wa kĩokonĩ ũmũnthĩ nĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 21 mwainĩ wa 7 mwaka wa 2025. Nĩ na ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Twĩambĩlĩlya, President William Ruto nĩwaisye kana wendi wake nũkũtongoesya nthĩ ĩkwatene kwa ũũmwe, na ĩngĩ kũĩkĩĩthya vai kĩsio o na kĩmwe kya nthĩ ya Kenya kĩnavathũlwa kana kũtiĩlwa ĩtina kĩ-maendeeo. Aineena kavindanĩ kala eĩvikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi na kũkũsĩĩa kũilĩĩlwa moko kwa Bishop mweũ wa ĩkanisa ya AIC Masakũ, Benjamin Kalanzo, Ruto nĩwaeleisye kana silikalĩ yake nĩkwĩanĩsya mawatho onthe ala yanengie ene nthĩ ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve. Aivũthĩĩsya mũno ũteti wa atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei, ala wawetaa ta methĩĩtwe maivũthĩĩsya maendeeo moo. Daniel Mwongela e na maũvoo. Nthĩnĩ wa kyathĩ kya ũthaithi na kwĩĩlwa moko kwa Bishop na mũnini wake vaa kanisanĩ wa AIC Bomani. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nthĩnĩ wa ndambũka ĩno, na ĩla yooka ĩtina wake kwĩthĩa ekalĩte ĩvinda yĩasa ateũtambũka ĩlembetanĩ ya Ũkamba, nĩwaelesya kana nũkũĩkĩĩthya maendeeo nĩmavika kĩla ĩlembetanĩ vate kũvathũla ĩlembeta o na yĩmwe. This government belongs to all Kenyans, and we are going to treat all Kenyans equally. Mnanielewa? That is my mission, to unite this nation and to make sure that no part of Kenya is left behind. Na ndio mwezi wa 10, kwa mara ya kwanza tunaenda Kitui kufanya Mashujaa Day. Watu wajue Kitui ni Kenya, na Kitui panafaa, na sote tuungane. Oh, watu wa Kitui hawakupigia kura mingi. Hiyo ni fitina ya bure. You know? Kura imeisha, iko nyuma. Today, I am the leader of this nation. And I must lead this nation as one united nation. Kwa ĩvindanĩ yu, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaendeea na ũvũthĩĩsya siasa sya amwe ma ateti ũkalĩkonĩ wa ũlei, ala maweta kana methĩĩtwe maivũthĩĩsya mawathani ala ũnenganĩte na ala wanenganae ĩvindanĩ ya ũsakũani, na weta kana eanĩsya kĩla ũmwe kũthi ũla ũngĩ. Mimi nimelaumiwa sana. I've been accused of overpromising. Si ndio? Nimeambiwa na watu wengi, "Wewe umepromise kabisa Kenya, ulipromise, ulipromise." Mimi nataka niwaeleze, it is not overpromising. We are raising our ambition as a nation. Unajua, kwa muda mrefu tumekuwa tunakaa hapa average. Hapo average. We must stop being average. Yes, we must strive to be better and excellent. I have no such intention. I intend to keep every promise I made because I believe in Kenya and I believe in the ability of this nation to be better than what it is today. Hii nchi imechelewa miaka nyingi kwa kukaa hapo kwa average. We must stop being average. We must do better than that. Nake Bishop wa kanisa wa AIC vaa nthĩ ya Kenya, Abraham Mulwa, nĩwaelesye kana atongoi nĩmaĩlĩte ũthokya mũsumbĩ vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩ kenda atwaĩĩsye ndambũka ũndũ ũla wookĩlya mawoni me kĩvathũkany'o. Ngũawa ta nĩ mũsumbĩ kũmũkĩla. Yu inyw'ĩ thĩna wenyu wĩthĩawa wĩ kyaũ? Nĩngũmwĩsũva. Nĩngũmwĩsũva. Mũsumbĩ ũka nĩwendeewe ĩla yaũ? Na nĩĩw'a mũineena ndaĩle ũka kũũ, nĩenda ũmanya ũsu ũkwasya ndaĩle ũka kũũ nĩ kwethe kana ĩkwosũe. Nũndũ ndwĩ na right ya kũmwĩa ndaĩle ũka kũũ, wĩmwĩa ndeũka kũũ na we ndũndũ wĩkaa nĩ kana kwĩkwara. Ekai kwenda ũtw'ĩke ĩvutavutĩlya. Yĩũlũka, yĩvalũka vaa na kũkinya waitũ teetee. Mwambona siasanĩ? Na mwona ngĩneena, nũndũ nĩmũvalũkile. Na nyie ndineenaa siasa na ndikũnaa siasa. O na ũu wĩ o vo, ene nthĩ kwĩsĩla nzĩanĩ sya mĩtandao nĩmo maendee na kũkĩlya mawoni me kĩvathũkany'o, aingĩ moo mayonany'a kũema kwĩanĩwa nũndũ wa atongoi ala angĩ, na mũno ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ matananĩwa mwanya wa kũneena kyathĩnĩ kĩĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ. Spika wa mbunge nene Moses Wetangula nũkũlilye ateti kũeka kumya ndeto itonya kũlikĩlĩĩla ũthũkũmi wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC. Aineenea kauntinĩ ya Bungoma, Wetangula nĩwendie ateti kũnenga ndaĩa IEBC na kũekana nayo kũthũkũma wĩa wayo vate kũlikĩlĩĩlwa. Ndeto syake nikwatiwe mbau nĩ seneta wa Bungoma David Wakoli e Mwamba na mũmbunge wa Kandui John Makali mayenda mĩvea ĩla yũngamĩte, kana yũngamĩte kũnengwa ngwatanĩo na ndaĩa. Wetangula ĩngĩ nĩwendie ene nthĩ kwĩyumĩlya kwa wingĩ kwĩyĩandĩkĩthya ta akũni ma kura ĩseso yĩĩ yambĩĩa. Caleb Talo na maũvoo. Lakini sasa IEBC iko. Watu walienda kotini, vyama mbalimbali wakereketwa, wakipinga, wakadelay for 1.5 years. Sasa IEBC imechaguliwa, wamekula kiapo, wako ofisi. Ile tunaomba viongozi hasa wa kisiasa, muache kuleta siasa isiyo na maana kwa IEBC, tuwaachie wafanye kazi. Let's leave them to settle in so that they can acclimatize and start working. They have their tray full. They have to register new voters. They have to clean the old register and remove dead people. They have to clean the old register and improve to bring in new voters. They have to look at the boundaries ya constituencies, siamini wana nafasi ya kufanya, lakini ya wards pengine watafanya, because constituencies already we have 290, hawawezi kuongeza constituency ingine, ijapokuwa kubadilisha mipaka ambayo italeta furugu ya bure. Lakini kuna ile ya kugawanya wards ili kusaidia wananchi wapate huduma karibu. Hiyo wanaweza kufanya nafikiri, na wakifanya tuwasaidie, tuwaunge mkono wafanye kazi yao. Bunge wangu mlioko hapa na wale wengine, tukifikia makadirio ya pesa hata ya supplementary, tusaidie IEBC kwa kuongezea pesa wafanye kazi, ili tukifika uchaguzi ujao tusiwe na shida yoyote. Mũsyaĩĩsya mwendwa, tũisonga na mbee, tũisonga na mbee, mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa nzama nzaũ ya kũũngamĩa ũnyuvani kũlika ovisinĩ, muutĩa na maũtato nĩmambĩĩie na savalĩnĩ kũkonĩa ũneenany'a muutĩa ũla ateti mũlengonĩ wa silikalĩ ya broad-based methĩwe mayũsukumĩĩa mũthenya kateme wa kana ve na ĩvango ĩlũmu ya kũng'ea kula sya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ wa 2027, no kana kwa nzĩa syonthe kwĩkĩĩthya President William Ruto nĩwakwata term wa kelĩ wa ũsumbĩ. Ndeto ii syĩthĩĩtwe iisukumĩĩwa nĩ ateti na anyanya ma President wa oyu mĩtũkĩ kũtuvĩa ndianĩ ĩĩ nĩ mũyumbe wa ODM, na yu metho onthe makũnũĩe nzama ya kana kũũngamĩa ũnyuvani IEBC vamwe na mũvĩa wa ũũmwe wa NCIC kwosya matambya ma kĩmĩao ateti aa na syama syoo. Nĩ maũneeni ala kwa vanene meũvaka ndaka ũtonyekanu wa IEBC kũmbany'a, kwalany'a na kũtwaĩĩsya ũnyuvani mũnene wĩ na ũw'o, wĩthĩanu na aki 2027. Benjamin Mwaka na livoti ya Ĩkũmbĩ ya Siasa. I, Erastus Edung Ethekon. Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa nzama ĩmbya ya kũũngamĩa ũnyuvani ya IEBC kwavĩthw'a na kũthaa iatũ sya kũmbany'a maũnyuvani manini mokĩte vamwe na ũnyuvani mũnene wa mwaka wa 2027, yu ndenany'a muutĩa kũkony'a ũng'ei wa kura ũnyuvaninĩ ũũ mũnene ũkĩte, no kana kũĩkĩĩthya President William Ruto kwa nzĩa syonthe nĩwakwata taamu wa kelĩ ovisinĩ, nũũsyokethĩsya ĩngĩ kwa ituu mbingĩ. Sisi maneno yetu ni mafupi tu, tunasema tu two term. Ama kuna maneno ingine? Two term, sio? Si tunaongojea tu debe iletwe, hata kama hatutakuwa na votes, tutamuibia, hiyo si siri. Ũneenany'a ũũ na ũla vau ĩtinanĩ weevuvĩte mũno ĩvindanĩ yĩu watongoew'e nĩ anyanya ma President, ayũmbe William Kamket na Oscar Sudi, maiweta kwa nzĩa syonthe vai ũndũ President William Ruto ũtw'ĩka President wa mbee kĩhistolia kũtongosya o term ũmwe. Hii Kenya hakuna rais ameenda kwa miaka 5. Kwani huyu ndiye atakuwa wa kwanza? Kama tunafanya nini? Kama tumelala wapi? Kama nini imefanyika? Kwani hii Kenya ni yenu? Mjue na mjue William Ruto aende mahali. Kaunti ya Baringo, sisi ndio tunajua mambo ya 24 years. Sisi ndio tunajua kumanufacture rais akae 24. So wakicheza, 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 hata tunawaambia, "Wewe rais, endelea kidogo." Kwani iko nini? Na ĩvindanĩ yĩla IEBC ĩnavĩthaw'a ĩvinda ĩte yĩasa ĩvĩtu, makomishona nĩmanakomanie na ũtao ũteũmavuva wa Justice Martha Koome na kũmakũlya matũngĩĩe mũĩkĩĩo wa ene nthĩ methonĩ ma nzama ĩĩ kana yĩna ũtonyi wa kũũngamĩa ũnyuvani wĩna ũw'o na haki. The IEBC, as a constitutionally independent body, is not merely an election managing institution. It is one of the cornerstones of Kenya's constitutional democracy. Your work directly impacts the legitimacy of the government, the stability of our nation, and the confidence of the people in the rule of law and democratic governance. Na yu nzama ya kwĩkĩĩthya ũũmwe na wĩw'ano wa ene nthĩ, NCIC, nĩyamũkie na kũkũa mbwa. We as NCIC have followed very closely utterances by politicians, particularly those that amount to hate speech, to ethnic profiling, or incitement to violence. Wasya ũla yu ũtongoi wa ĩũlũ silikalĩnĩ wamwĩie kwĩyumĩlya kũneena sanzũ na kũumanĩa ndeto sya ayumbe mũlengonĩ woo. Haitakubalika mtu yoyote kuinterfere na uchaguzi, si ndio? So we condemn in the strongest term any person, be it from ODM, be it from any other political party. And as I've said, we have institutions in this country. We have the IEBC, who used to summon us every day to their boardroom when Chebukati was chair. For even a minor infraction, I would find myself there answering questions every day. We want the IEBC to summon these people. Na mimi nataka niambie wale wanasiasa, hata wale wanaongea wakiwa kwa mrengo wetu, wanasema ati kura ya Ruto itaibwa. Muwache kuzungumza upuzi. Ruto hataiba kura. Ruto atapigiwa kura halali ya kushinda. Mheshimiwa Faruk, waheshimiwa wako hapa. If anybody stands on the platform na alete sarakasi ya kusema ati hata kama ni kuiba tutaiba, mtoe huyo mtu kwa platform, kwa sababu anapeana jina mbaya kwa Ruto. We don't want this kind of nonsense. That is cheap politics. Wewe kama ni wa Kenya Kwanza, if you believe in Ruto, don't talk about Ruto stealing votes. Talk about Ruto winning votes. This is the message we should send to our people. Kwa sababu tunazungumza kama sisi ni watoto. Unasimama hapa, you are talking to serious people, international media, local media, the church and everybody. Alafu unasema ati hata kama ni kuiba, tutaiba. Hii ni kuharibu jina ya Kenya Kwanza. Na yu ũneenany'a wa IEBC, maũnyuvani na ũteti wa ũsumbĩ o syonthe siendee, ũla ũnaĩ mũnini wa president na oyu mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua no ũendee na ndambũka yake kũya nthĩ ya Amerika, na nĩ ũendee kũmĩkima silikalĩ aimĩkonany'a na movalũku ma ũtongoi. Eweta silikalĩ Mbee nĩyo ĩnaũngamĩe wanangĩko wa malĩ na ikw'ũ ĩlembetanĩ ya Kĩĩmanĩ, ndeto ila ileanĩlwe nasyo vyũ nĩ silikalĩ. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki enda Gachagua aeke kwelelũkya ene nthĩ ma ĩlembeta ya Mount Kenya na ũvũngũ ũte na ũw'o o na vanini. Tusikubali viongozi ambao hawana msimamo, viongozi hawana mpango, viongozi ambao hawana sera, watuharibie Kenya yetu kwa kupanga mambo ya fujo. Ati mnasema ngapi? Ati mnasema ni two term? Ile kazi bila break? Akiwa hapa, alisema vita na mambo ya vurugu imepangwa na William Ruto na Kimani Ichung'wa. Sasa baada ya siku mbili, umesahau ile ulisema ni William Ruto na Ichung'wa. Sasa umeenda Marekani, unasema ni Kithure Kindiki, kesho utasema ni Musalia. Be consistent even in your lies. As much as you are a truthful liar, at least be consistent in your lies. Sasa wananchi wamejua ni akina nani wako upande ya amani, ni akina nani wako upande ya fujo. Crown iko na maana wakati iko kwa kichwa. Ikitoka kwa kichwa ni mabati. At even lying requires some intelligence, some innovation, some creativity. Wewe Soprano, that is very good. Ita boss yako. He is a pathological liar, you tell him what you are telling us. Yeye ndiye mtu muongo zaidi katika dunia hii yote, the whole world. He's the biggest liar. So advise him that lying requires some intelligence, some innovation, some creativity. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, atongoi na aatĩĩi ma kyama kya DCP kĩla kĩ ngalĩkonĩ ya ũlei nĩmatũlile mũtĩ President William Ruto kwa kũtwaĩĩsya siasa sya kũtũnga nthĩ na ĩtina na agenda ite mbailu. Maineenea kanisanĩ wa AIC Subukia, kauntinĩ ya Nakuru, matongoew'e nĩ seneta wa Nyandarua John Methu, nĩmawetie kana ũteti wa oyu taw'o wonzetye ũkwati wa nthĩ ya Kenya. O ĩngĩ, nĩmendie IEBC kũthũkũma kwa ũĩkĩĩku na kũandĩkĩthya akũni ma kura vate kũlikĩlĩĩlwa, mayendeka kwĩvathana na ndeto sya amwe ma atongoi sya kana makang'ea kura. Excellency, watu ya Subukia wanasikiza wewe. Atongoi aa na ala nĩ aatĩĩi ma ũla ũnaĩ mũnini wa president na ĩngĩ mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩmatũla mũtĩ President William Ruto kwa kĩla meũweta mũtongoi mũthũku na wa kũtũmĩa kĩthũi na ũkwenda ũvinyĩĩa amwe ma aatĩĩi moo. Tuna uchungu sana wakati serikali inachukua misimamo tofauti. Mtu akishikwa amefanya kosa, akishikwa katika sehemu nyingine, unaona ameshikwa Rift Valley, mwingine ameshikwa Trans Nzoia, na mwingine akishikwa katika Mlima Kenya, unaona ya kwamba serikali inatoa tofauti wakati na kesi yake inapelekwa. Ati mwingine anapelekwa na terrorist, na mwingine anapelekwa kwa kuchoma vitu. Maineenea kanisanĩ wa AIC kũya Subukia kauntinĩ ya Nakuru, matongoi nĩ seneta wa Nyandarua John Methu nĩmaweta kana ũtongoi mũthũku oyu nĩw'o ũtwaĩĩsye wanangĩko wa ũkwati wa nthĩ ya Kenya. We also want to thank and say, and most importantly and profoundly, tell the President of the Republic of Kenya, we respect him because he's a president, but we also don't fear him. He should not mistake our respect for him as fear. Asidhani kwa sababu tunamheshimu, sisi tunamwogopa. Tunamheshimu kwa sababu yeye ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Na Mheshimiwa Saitoti alisema, there comes a time when the interest of the nation is more important than the interest of an individual. Tukifika mahali tuone kwamba wewe rais, sasa wewe una interest zako zinakuwa mingi kuliko interest za wananchi, itabidi wewe ndio utoke Kenya, Kenya ibaki na wananchi wake. Maendeea ũtũla mũtĩ mwĩao ũla president ũnaumisye wa kũatha maaũ andamani na kũsikatĩa aatĩĩi moo makoani mathũku ma syĩko sya ũmaamai, maiweta kĩĩ kĩyĩsa ũmatelemya ona vanini. Hii serikali, kila wakati kuna maandamano, badala ya kujiuliza ni nini inafanya watu wawe na hasira, kazi yao ni kuchukua bunduki na kuua vijana wetu. Mheshimiwa Koech mwenyewe anasema ati hata msipige watu risasi kwa miguu, pigeni watu risasi kwa kichwa. Huyo mjumbe mpaka leo hajaitwa kurecord statement yoyote. Lakini sasa mama wetu, Mama Jane, ukiangalia kwa hii row yote, the most harmless leader we have ni Mama Jane Kiara. Lakini sasa yeye ndio anashikwa. ilhali yule Mheshimiwa Koech alisema Wakenya wapigwe risasi na wauawe, mpaka leo anatembea na rais. Nimesikia kanisa wamepigiwa simu, wakaambiwa wafunge ndio tusiongee hapa. Unajua mimi sitaki kuongea sana kwa sababu sitaki kulala cell tena. Nilipelekwa jela nikalala, kwa hivyo mimi sita. Nĩmendaa mũvĩa wa ũsakũani na mĩvaka IEBC yu maĩkĩĩthye wĩananu maũndũnĩ ma kũandĩkĩthya kula na kũĩkĩĩthya ũtheu. IEBC, you have been given the job of being the arbiter between all the competing parties. As you do that work, justice must be done and must also be seen to be done. Kama mnasema mnatengeneza maneno ya kuweka watu kwa register, ni lazima tuone watu ya Mount Kenya na Kenya zingine na watu ya huko North Eastern na watu ya mahali ingine Nyanza. Kenya yote ni lazima ionekane inasaviwa na IEBC vile inafanya. IEBC ambayo imeundwa na mwenyekiti wake na wale wote ambayo wako, tuko na imani na wao kufanya kazi ya kusimamia uchaguzi. Lakini tutawaomba tu, ukisikia mtu anasema ataiba kura na ni mbunge, ukisikia mtu anasema ati wataongezea kura, huyo ni mtu ako na nia ya kuvuruga amani. Subukia, munasemaje? Joseph Kitheka ngĩlivotea Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV. MCA wa wodi ya Mĩambanĩ kauntinĩ ya Kitui, Alex Nganga, nũkũlilye ene nthĩ wodinĩ kwĩyĩandĩkĩthya ungu wa walanĩo wa ũiiti wa SHA. Aiweta nĩwonete mĩsyĩ mingĩ ĩinyamaaw'a nĩ mbĩlũ sivitalĩnĩ. Nganga nĩwendie ene nthĩ kũia ũtee ũteti ũla wĩ nthĩnĩ wa SHA nĩ kana matetheke na kũeka kũsangĩwa ilovia sya ũiiti. Onesmus Kyalo na maũvoo. MCA wa Mĩambanĩ ĩla yĩ Kitui Central na ĩngĩ mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ya kaunti ya Kitui Alex Nganga nĩwakũlya ene nthĩ kuma wodinĩ ĩsu meyandĩkĩthye nthĩnĩ wa kadi ya ũiiti ya SHA no kana kũkwata ũiiti mateũng'ang'ana ngalama sya sivitalĩ. Nganga aineena na ene nthĩ nthĩnĩ wa wodi ĩsu nĩwaweta kana kadi ya ũiiti ya SHA nĩkũthũkũmaa vala wenda ene nthĩ meikatĩte kũlikya siasanĩ sya kadi ĩsu, aiweta kana nĩwonete itetheesye mĩsyĩ ya ũkwati mũnini kũĩva mbĩlũ nene sya sivitalĩ. Nũndũ no kĩndũ kĩseo, no kĩndũ kĩseo. Kĩndũ kĩĩ kĩkwĩtwa SHA. SHA. Kĩletwe NHIF. Tafadhali register SHA. Kĩndũ kĩĩ nonete kĩingumĩsya mũndũ kĩng'ata ataĩvĩte silingi. Kĩndũ kĩĩ nonete kĩkwĩtwa SHA, nĩnonete kĩkumya mũndũ vaya Kitui sivitalĩ ataĩvĩte silingi. Kĩĩ nĩ kĩseo. Kĩla kĩseo to lasima twasye kĩseo. Kwoou mũregister SHA nĩ kana wĩse kwĩthĩa waĩ sivitalĩ, waiitwa no wĩnũke ũtakũĩva kĩndũ. MCA ũyũ endaa atongoi ma silikalĩ nene ala me wodinĩ ĩsu matetheesye ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa kadi ĩsu, ĩiweta kana nĩmaĩle kũkwata kw'oko silikalĩ nthĩnĩ wa syĩndũ sya vata ila siũtethya ene nthĩ ta kadi ĩĩ ya ũiiti. Kyo kĩla kĩseo ngamatavasya-ĩ, na ngũthyũũka ngalĩko ĩno, nĩmeona my senior chief, Mũthoka is here, tafadhali. Ĩla tũũthi kũla tũũthi, anywhere we go, ona ethĩwa mathikonĩ, ona ethĩwa kanisanĩ, as national government officers, please tell our people about it. Tavya andũ maitũ ũseo wa SHA maregister. Ũũ ũka kavindanĩ kala nake County Commissioner wa kaunti ya Kitui Kipchumba Ruto anawetie kana kaunti ya Kitui yandĩkĩthĩtye namba nini ya ene nthĩ nthĩnĩ wa kadi ya ũiiti na kumya mwamũlo makivu matetheesye ene nthĩ nthĩnĩ wa kwĩyandĩkĩthya kadinĩ ĩsu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV, nĩtwa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, nũvuũkyo kwĩ ene nthĩ ala meĩkwatasya kĩw'ũ kuma silanganĩ wa Kĩambere, vala kĩw'ũ kĩĩ kyaaie mbee wa myei 6 mĩvĩtu. Ũũ nĩ ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩsĩla mũvea wa kĩw'ũ kũthooa mĩveleki ya ũkũna kĩw'ũ kuma silanganĩ ũũ, na ĩla ĩkũwetwa tayo yakwambie na kũthothea mũo wa kĩw'ũ kwa ilungu yĩu yonthe. Ũũ ũmbũlilwe nĩ MCA wa Muumoni Titus Kasinga aimatha ene nthĩ kana thĩna ũũ nũũthi kũthela ĩtina wa mĩveleki ya ũkũna kĩw'ũ kwĩkĩwa ĩlungu ĩvũthũ yũkĩte. Lina Mũsangie na maũvoo. Onena na kameme ka MCA ũũ wa ward ya Mumoni, na ũla wĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũsukumĩĩsya kũseũvw'a kwa pump ii, nũkũweta pump ila syĩthĩĩtwe syũkũna kĩw'ũ silanganĩ ũũ ta syekĩiwe mwakanĩ wa 1997 ungu wa ũtethyo wa nzĩa ya Italy, vala syĩthĩĩtwe syũkũna kĩw'ũ myaka ĩĩ yonthe, na vala syakwamie vandũ va myei 6 nzelu na kũothothea mũo wa kĩw'ũ. Syĩthĩĩtwe syĩkũna kĩw'ũ kwa kavinda kau konthe, ĩndĩ sinooka sinakũa, na syakũa syethĩaa site efficient, na syethĩaa siteũthũkũma, mwishowe syaũngama vyũ. Kimwasco, ĩla nĩyo company ĩla kĩmĩao na nĩ parastatal ĩũngamĩe ũthũkũmi ũsu, nĩyakũlisye county government ĩtetheesye kũa pumps isu, nũndũ maĩ na mbesa sya kũa, maĩ na mbesa sya kũa pumps isu. Kasinga nũkũweta kambuni wa ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ wa Kimwasco ta wĩthĩĩtwe ũũtetheeswa nĩ serikali ya Kitui kwaĩlya ũthũkũmi, na vala yu contractor ũendee kwĩkĩa pump ya mbee silanganĩ ũũ wa Kĩambere. Nĩ kana nendaa kwĩa andũ maitũ ma Kitui kana already silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩnauie vombo isu, na vombo ya mbee, nũndũ ĩnauie vombo ilĩ, vombo ya mbee nĩyavikie site kũya Kĩambere taliki 10, nĩyo yavikie. Na ĩndĩ mĩvango ya kũkwatany'a kĩw'ũ ĩngĩ yambĩĩa. Ĩndĩ vombo ĩsu ĩkũka nĩneethĩie mwaki naw'o wĩ mũtile, na kũnaĩ na mbili nene ya milioni 9, na ngavana ana direct minista wa kĩw'ũ na CEO wake mahakikisye kana mbili ĩsu nĩyaĩvwa, kana nĩyashughulikiwa, nĩ kana wĩse kwĩthĩa mwaki nũtonya ũkonektiwa ĩngĩ, nũndũ contractor ndanaĩ atonya ũkonekti kana kũthũkũma wĩa wa kwĩkĩa vombo isu imbya vate stima. Nĩ vala yu Kasinga wamenda ene nthĩ kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo kavindanĩ kaa mũo wa kĩw'ũ ũendee na ũthĩnĩkĩwa. Yoka ĩ mpya, pipes syayo ti ũndũ ũmwe na ila syĩnayo vu sya tene. Kwoou ũkarabati nĩũendee nĩ kana vombo syahakikiswe kana pipes ila syũconnect pipes isu kwa ila existing ones, ila sya tene, nĩsyeethĩa syĩ compatible na isu ingĩ. O vamwe nũ ve na wĩa wa simiti na ũkolokea ku nthĩ nĩ kana wĩthĩe pump isu nĩyongama. Pump ĩno ti nini, vombo ĩno nĩ ya tani 3, na ndĩtonya kwĩthĩa tu o vandũ yilĩlwa ũu, no mbaka yaseũvĩsya ũndũ ũla vaĩlĩkĩte. Na vombo ĩla ĩngĩ ĩla ĩtanavikĩte, by 28th July ĩkethĩa ĩtonya kũvika nayo nĩ kana ĩinstoliwe, na vombo isu ithũkũmaa alternatively. Contractor nũnenganie commitment ya kana by taliki 26 mwei ũno ũkeethĩa aminĩte maũndũ ma connections, na test pumping ĩkambĩa immediately, na we hope, na nĩtũkwĩkwatya by the end of this month, kana andũ maitũ, kana early August, vau taliki 2, taliki 3, andũ nĩkwĩthĩa mainyw'a kĩw'ũ. Nendaa kũkũlya andũ maitũ methĩe me patient all the way from Mumoni, kwĩsĩla Waita, Kĩvou, Mwingĩ, ona Kĩomo Kĩthanĩ, kũla matũmĩaa kĩw'ũ kĩĩ kĩkũnawa nĩ, kana kĩthĩawa kĩũsambaswa nĩ Kimwasco. Ndeto ii nĩneena nĩkĩte consultation na managing director wa Kimwasco, Bwana Mũtũnga, nĩ consultation, na nĩkĩte consultation na minister witũ wa kĩw'ũ. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma Mumoni, Mwingĩ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nũkũlilye ene nthĩ maendee na kwĩyũmbany'a kũkũna kula kwa kwĩyĩandĩkĩthya ta akũni ma kula, nĩ kana ĩvinda ya ũsakũani yavika mang'uthũle atongoi ala matekwenda. Aineenea kanisanĩ wa Saint William Mũkalala, nĩwaeleisye kana atongoi maĩlĩte kũnenga ndaĩa ene nthĩ na kwĩthukĩĩsya ene nthĩ mate kwĩthukĩĩsya atongoi ma makanisa ona vanini. Sasa IEBC iko. Si IEBC sasa imeanza kazi. Please, padri, in my absence, in Catholic Church, sijawahi ambiwa endeni mkachague Mwangangi, lakini mtahimizwa sana the kind of leadership that is good for this county, that is good for this ward, that is good for the country. So, hakikisheni mumejiandikisha kwa wingi, so that when that time comes, you go and exercise your duty. Usiseme huyu ni mbaya na unasema ukiwa pale na hujafanya ile inatakikana, hata hukumchagua in the first place. Si ndio? So my humble request is, please, let's ensure we do. Although, lakini, Father, hii serikali iko na shida. Although naona tunasema IEBC ifanye kazi, lakini viongozi walio karibu na president wanasema watamuibia kura. Si walisema in public? Na wengine wanasema hakuna mahali anaenda. Si ni Wakenya wana determine, si mtu fulani, si eneo fulani, ni Wakenya wo. Kura yangu, ya bibi yangu, watoto wangu, yako, na kila, si ndio? Sasa hii hawa wanasema hakuna mahali anaenda, hakuna mahali anaenda aje? Ah, hapana. So, hiyo matamshi ni mbaya, itaharibu nchi yetu. Tunataka ile maongeo ambayo inaleta watu pamoja, kwa sababu watu, Mungu angependa watu wakiwa wote pamoja. Si ni sawa sawa? Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩ saa 1:30 sya kĩokonĩ, mũthya wa vilingi wa maũvoo. Maũvoo mbeange nĩtha ngĩũnengelelya nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli wa mathangũ. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ndiũkũlya ndũkathi vaasa.